Мехка мел волча сага хов, е Бимболат, къаман, укх мехка, вай республике цхьа Ӏадала саг ва. ГӀалгӀайче республика хьаеш хиннав, е республика хьаяьр из ва. Ший безам болчо ший безам бар дувцаргда. Дийнахьа сарралца дӀаволавелла, юха сайре кхача. Республика хьаяьр ер ва. Богалаш дукха нах хиннаб. Дала гешт долда цунна. Ер мехка къонах вар. Ер вар ала, иштта дӀаваьнна вайна юкъера ала йиш йолаш Дала. Укх дунен чу дин массаза ваха волаш кхелла саг вац. Даьла возалора, Даьла воккхалора. Аз сайна ховчох, со дийша саг вац, Ӏалам саг вац. Цхьа саг укх дунен чу, укх мехкара ваьнна, цу бакъча дунен дӀаваха укх дунен чу, укх мехкара ваьнна, цу бакъча дунен дӀаваха вале, цхьа саг ялсмале вахар, ялсмале гӀоргвола саг ва.